Mon enfant est mort hier. C'était aussi le tien. Ton enfant conçu lors d'une de ces 3 nuits que nous avons passées ensemble, mon amour. Je t'en fais le serment. Comment oserais-je mentir à l'heure où la mort étend sur moi son ombre? C'était notre enfant, je te le jure. Aucun homme ne m'a pu toucher après ces 3 nuits, où je te fis le don de mon corps, et jusqu'au moment où il sortit de mes entrailles. J'avais été sanctifiée par tes caresses aussi, je ne pouvais me partager entre toi, qui m'étais tout, et les autres qui passaient dans ma vie sans y laisser d'empreinte. C'était notre enfant, mon aimé, le fruit de mon amour opiniâtre et de ta tendresse insouciante et prodigue, presque inconséquente. C'était notre petit, notre fils, notre seul enfant. Peut-être te demandes-tu maintenant, horrifié, étonné seulement? Pourquoi je t'en ai caché l'existence pendant de si longues années? Pourquoi je ne te la révèle qu'aujourd'hui, alors qu'il gît dans la nuit, pour l'éternité endormi et parti pour un voyage sans retour, un voyage pour toujours? Mais comment aurais-je pu t'annoncer que j'attendais un enfant de toi? Jamais tu n'aurais cru l'inconnu qui s'offrit à toi complaisamment 3 nuits d'affilée, sans t'opposer de résistance et avec tant de feu. Jamais tu n'aurais cru que cette anonyme fugitive rencontre te soit restée fidèle à toi, l'infidèle, et jamais tu n'aurais reconnu sans méfiance cet enfant. Même si mon récit t'avait semblé plausible, tu n'aurais jamais pu te départir de ce soupçon. Essayais-je de t'attribuer l'enfant d'un autre parce que tu étais riche? Tu aurais douté de moi, et ta méfiance, même subtile, nous aurait nui et fait de l'ombrage. Je ne le voulais pas. De plus, je te connais bien, mieux que tu ne penses te connaître. De l'amour, tu n'aimes que l'insouciance, l'inconstance et le jeu. Aussi, tu aurais eu de la peine à devenir soudain père et à subitement en assumer les responsabilités. Toi qui ne vis que par et pour ta liberté, tu aurais eu le sentiment de te lier à moi, tu m'aurais haï, je le sais. Malgré toi, d'entraver ta liberté. Peut-être t'aurais-je été odieuse, haïssable, seulement pendant quelques heures ou une poignée de minutes, mais j'avais ma fierté et je voulais que ma pensée te soit légère. Je préférais encore tout assumer seule que de devenir une charge pour toi. Je voulais être la femme d'entre toutes les femmes, à laquelle tu penserais toujours avec amour et reconnaissance. Mais en vérité, tu n'as jamais pensé à moi. Tu m'as oubliée. Je ne t'accuse pas, mon amour, non, non. Pardonne-moi si parfois un peu d'amertume se mélange à l'encre de ma plume. Pardonne-moi. Mon enfant, notre enfant, gît, mort, éclairé par les lueurs vacillantes des grands cierges. J'ai montré le poing à Dieu, je l'ai traité d'assassin. Mon esprit est confus, mes idées troubles. Pardonne-moi de t'avoir accusé. Oh, pardon. Je sais que tu es bon et serviable au plus profond de ton cœur. Tu aides ton prochain et même l'inconnu qui t'en supplie. Ta générosité est néanmoins bien singulière. Offerte, inépuisable et prodigue, immense et infinie, mais aussi, et pardonne-moi de le dire, passive. Il faut l'exiger et te la prendre, la solliciter et l'implorer. Tu es généreux par culpabilité et par faiblesse. Pas de gaieté de cœur. Permets-moi de te le dire sans détour. Tu n'aimes pas plus le malheureux et le misérable que l'heureux mortel favorisé comme toi par le destin. On a peine à implorer l'aide des êtres de ton espèce, généreux entre tous. Un jour, j'étais encore adolescente, je te vis, par notre œilleton, faire l'aumône à un mendiant qui avait sonné chez toi. Tu lui donnas beaucoup, sans attendre qu'il t'en prît, mais avec une telle appréhension et tant de hâte que le malheureux n'avait d'autre envie que de filer. C'est à croire que tu redoutais de le regarder dans les yeux. Jamais je n'ai oublié cette générosité gênée et hâtive, fuyante devant les remerciements. C'est pourquoi je ne t'ai jamais rien demandé. Pourtant, je sais que tu m'aurais soutenue, même sans avoir la certitude que cet enfant était de toi. Tu m'aurais consolée, tu m'aurais donné de l'argent, beaucoup, mais toujours avec cette secrète impatience d'esquiver soucis et fardeaux. Je crois même que tu aurais tenté de me convaincre d'avorter. C'était ma pire angoisse, car que n'aurais-je pas fait pour te plaire? Comment aurais-je refusé d'accéder à tes désirs? D'un autre côté, cet enfant était toute ma vie puisqu'il était de toi. Oui, il était toi, mais sans plus être toi, le bienheureux et l'insouciant, l'homme que je réussis à retenir auprès de moi. Il était toi pour l'éternité, je veux dire reçu en moi, emprisonné dans mes entrailles, fait de ma chair et mon sang.
Mien captif enfin devenu, je pouvais te sentir, et sentir ta vie couler dans mes veines, te nourrir, te boire, te cajoler et t'embrasser, quand de toi j'éprouvais la plus vive nostalgie. Tu comprends mieux, mon amour, pourquoi je fus transportée d'un tel bonheur lorsque je sus que j'attendais ton enfant, et aussi pourquoi je te le tus. Dès lors que je te portais en moi, tu étais à moi. Toutefois, ce ne furent pas les 9 mois de félicité que je m'étais imaginé, mon amour. Ce furent aussi 9 mois de misère, de tourments, et j'eus le cœur soulevé par la petitesse de mon entourage. Je connus des heures difficiles. Les derniers temps, je ne pouvais plus travailler au magasin de peur que les parents qui m'avaient accueilli à Vienne ne remarquent ma grossesse et n'en avertissent aussitôt ma famille à Innsbruck. Je me refusai à demander de l'argent à ma mère, ainsi, jusqu'à l'accouchement, j'ai réussi à subsister grâce à la vente de mes bijoux. Une semaine avant la naissance, une blanchisseuse vola mes dernières couronnes dans mon armoire. Je dus donc terminer ma grossesse à la maternité de l'hôpital. C'est là que se traînaient par nécessité les pauvres d'entre les plus pauvres, les exclus et les oubliés. C'est là, dans les bas-fonds de la misère humaine, que ton enfant vint au monde. Ici, c'était à perdre raison. C'était à mourir. Rien de familier, tout si étrange, étrange à moi et à mon existence, étrangère aux autres, ensemble réunies mais seules et toutes plus haineuses les unes que les autres. Poussées pêle-mêle par la misère, la même terrible destinée dans cette salle commune bondée dont l'air était vicié par l'odeur du sang et les vapeurs de chloroforme, et sans cesse s'élevaient des cris et des gémissements. L'humiliation, la honte de corps et d'âme due à la pauvreté, je les ai éprouvées dans la promiscuité avec les filles publiques et les malades, qui, solidaires de destin, se rendaient par bassesse, solitaires dans l'adversité. Je les ai éprouvées devant le cynisme avec lequel les jeunes médecins, un sourire ironique aux lèvres, arrachaient le drap de lit de la patiente, sans défense, pour prétendument l'examiner et en réalité, avec impudeur, la palper. Je les ai enfin éprouvées avec la rapacité des filles de salle. Ici, la honte humaine est crucifiée par les regards et flagellée par la parole. Tu n'es qu'un nom sur la feuille de température affichée au bout du lit. Alité et à leur merci, tu n'es plus qu'un morceau de chair frémissant, tâté avec curiosité, simple objet de spectacle et d'étude. Oh ça oui, elles ne connaissent pas leur chance, les femmes qui donnent la vie chez elles, et offrent le fruit de leurs entrailles à leur mari plein de tendresse, car elles ne savent pas ce que c'est que d'accoucher seule, impuissante sur une paillasse de laboratoire. Aujourd'hui encore, il suffit que, au hasard de mes lectures, je tombe sur le mot « enfer » pour que je repense aussitôt, malgré moi, à la touffeur de cette salle bondée, résonnant de soupirs, de rires, et cris atroces, et où j'ai tant souffert pour que je revoie cet abattoir de la pudeur. Pardonne-moi, oh pardonne-moi de t'avoir fait ce récit, mais maintenant c'est dit, je n'y reviendrai plus jamais. J'ai tu ces événements pendant 11 ans et bientôt la mort me rendra silencieuse pour l'éternité. Une fois, une seule, il me fallait crier, hurler, à quel prix j'ai eu mon enfant, ce petit qui fut ma félicité et qui maintenant gît là sans plus respirer. J'ai déjà oublié ces heures noires, cela fait bien longtemps que mon bonheur, les rires et la voix de mon enfant les ont éclipsés. Mais maintenant qu'il est mort, mon mal de toi se ravive. J'avais besoin de l'expulser de mon cœur, dans un cri, une fois, une seule fois. Mais ça n'est pas toi que j'accuse, je n'accuse que Dieu, Dieu qui m'a infligé cette épreuve sans raison. À toi je ne reproche rien, je te le jure, jamais je n'ai ressenti de la colère contre toi. Même pendant mon accouchement, quand je sentais mon ventre traversé par des contractions et mon corps embrasé par la honte sous les regards avides des étudiants en médecine, lorsque les souffrances me déchiraient l'âme, jamais je ne t'ai accusé devant Dieu. Jamais je n'ai regretté nos nuits, jamais je n'ai trouvé mon amour amer et ne l'ai injurié, toujours je t'ai aimé et j'ai béni l'instant où pour la première fois je te vis. S'il me fallait revivre cet enfer, même connaissant mon sort à l'avance, je recommencerai une fois, 1000 si c'est nécessaire, et sans rien en changer, mon amour. Notre enfant est mort hier et tu ne l'as jamais connu, pas une fois, même lors d'une rencontre fugitive, rencontre de hasard, cet enfant florissant, la chair de ta chair n'est passée sous ton regard. Sitôt, je fus mère, je me dérobais à toi pendant longtemps. Je languissais moins de toi, et je crois même que je t'aimais avec moins de passion. Je veux dire, je ne souffrais plus autant de mon amour depuis que j'en avais reçu l'offrande. Je ne voulais pas me partager entre toi et lui, donc
Je ne me consacrais plus à toi. Homme heureux et comblé qui vivait sa vie en ignorant la mienne, mais un autre enfant qui avait besoin de moi, que je devais élever, que je pouvais embrasser et étreindre à l'envi. Je semblais libérée de mon obsession et de ma fatalité, sauvée précisément par ton autre toi, ton enfant qui était mien. Rarement désormais, beaucoup plus rarement, mais pas me porter humblement sous tes fenêtres. Il n'y avait qu'une tradition à laquelle je ne dérogeais pas. Tous les ans, pour ton anniversaire, je t'envoyais un bouquet de roses blanches, pareil à celle que tu m'avais offerte, le matin de notre première nuit d'amour. T'es-tu jamais demandé, au cours de ces 11 années, qui te les envoyait? Peut-être t'es-tu souvenu de la jeune fille à qui tu avais autrefois offert de semblables roses. Je n'en sais rien et jamais je ne le saurai. Que mes roses blanches te parviennent de l'ombre, qu'une fois par an, elles fleurissent le souvenir de cette nuit-là, ça me suffisait. Tu n'as jamais connu notre pauvre petit et aujourd'hui, je m'en veux de t'avoir caché son existence, car tu l'aurais aimé. Jamais tu ne l'as connu, jamais tu ne l'as vu sourire quand il soulevait, avec une lenteur espiègle, ses paupières sur deux prunelles noires et brillantes, identiques aux tiennes, pour jeter sur moi et sur le monde leur joie radieuse. Il était gai et si charmant, ta légèreté d'adulte se retrouvait dans sa vivacité enfantine, ton imagination impétueuse et bouillonnante se renouvelait en lui. Il pouvait s'enticher pendant des heures de quelques activités ou objets, y jouer comme tu joues avec la vie, puis redevenir sérieux, les sourcils froncés, devant ses livres s'installer. Il te ressemblait chaque jour davantage, et bientôt, je commençais à discerner chez lui ta nature double, le goût du sérieux allié à celui des plaisirs. Et plus il te ressemblait, plus je l'aimais. C'était un élève appliqué. Il jacassait en français comme une petite pie. Quant à ses cahiers, ils étaient les mieux tenus de sa classe. Qu'il était mignon, si soigné dans son costume de velours noir ou sa vareuse de marin blanche. Partout, sa joliesse frappait le regard. À Grado, quand on allait à la plage, les femmes s'arrêtaient pour caresser ses longues boucles blondes et, au Summering, tout le monde se retournait sur lui. Il était si charmant, si affectueux, si confiant. Et quand l'année dernière, il est entré à l'internat du Thérésianum, il portait son uniforme et sa petite épée avec les anses d'un jeune page du XVIIIe siècle. Mais maintenant, mon doux petit ne porte plus que sa chemise et gît là, les lèvres exsangues, les mains croisées sur la poitrine. Mais peut-être t'interroges-tu, comment en effet ai-je pu élever notre enfant dans ce luxe, lui donner la vie facile et privilégiée de la haute bourgeoisie viennoise? Écoute, mon amour, écoute-moi bien, je te parle de l'ombre. Oh, je n'ai pas honte, je vais tout te révéler, mais ne t'affole pas, mon aimé. J'ai vendu mon corps. Je ne devins pas ce que l'on appelle communément une fille publique, mais je n'en ai pas moins vendu mes charmes. J'ai eu des amis et des amants riches. Au tout début, c'est moi qui les recherchais, ensuite ce furent eux, car j'étais, au fait, l'as-tu remarqué, particulièrement jolie. De tous mes amants, j'ai gagné l'affection, la reconnaissance, l'attachement et l'amour. De tous, sauf de toi. De toi seul, mon amour, je n'ai rien reçu en partage. Me méprises-tu maintenant? Non, je sais que tu comprends. Et tu comprendras aussi que j'ai agi seulement pour toi. Ton autre toi, qui n'est autre que ton fils. Autrefois, dans la salle commune de la maternité, j'avais côtoyé la pire misère, et je savais désormais qu'ici-bas, le pauvre est toujours victime, maltraité, humilié, et je ne voulais pas à aucun prix que ton fils, ton radieux et beau petit garçon grandisse dans les couches inférieures de la société, dans le cloaque, la moiteur et la promiscuité de la rue, dans l'air empesté d'une chambre au fond d'une cour. Sa petite bouche tendre ne devait pas être souillée par l'argot des caniveaux, son corps délicat ne devait pas revêtir les hardes informes et moites de la pauvreté. Ton petit garçon devait tout avoir, la richesse, la légèreté, et aussi être digne de toi, accéder à ta sphère sociale.